Chin sa nova de su cullegamentu aèreu intre s'iscalu de Terranova e su JFK de New York, su sìndicu de Terranova Settimo Nizzi est ballande in punta 'e un'acu. Est dae meda difatis chi est traballande pro li dare un'assentu de primore a sa tzitade. Sa notìssia de s'aviu de unu cullegamentu diretu fatu dae sa cumpannia Delta Airlines intre s'aeroportu Costa Smeralda e su JFK de New York, chi at a cumintzare su binti de maju duamiza e bintises, de deretu at zirau in sos social e in sos media chin cuntentesa manna intre sos operadores de su setore turìsticu sardu e de s'amministratzione de Terranova, una tzitade chi s'est ammaniande de meda pro dare su benevènniu a sos turistas e chi pro cussu est mudande cara in menzus. Mamujada est una comunidade aturdia, chentza mancu prus làcrimas ca in custu mese de capidanne at dèpiu corrutare sos fizos suos prus zòvanos, birdes frogheddas in un'edade chi non si depet mòrrere ma si depet vìvere. Eris borta 'e die s'ùrtima tragèdia, Lorenzo Sale, dechiot'annos, est mortu in un'incidente istradale in su Cursu, andende a Orgòsolo, andende a supra de unu càmiu chin sa moto. S'interru est pro cras a sas tres e mesa in sa crèsia de Santa Maria. E a borta 'e die, chin su coro prenu de tristura, est cumintzada sa novena pro sa festa de Santu Còsome e Damianu, un'apuntamentu comunitàriu chi biet sos mamujadinos riunios in su santuàriu a ses chilòmitros dae sa bidda. E su pàrracu de Mamujada, don Salvatore Orunesu, invocat totu sos santos dutores pro azudare sa comunidade e sos familiares a bajulare su dolore e a li torrare un'ispera 'e vida. Patrizia Cocco istabat in Nùgoro, aiat barantanov'annos, istimabat sa vida, fintzas a cando sa SLA in chimb'annos non l'at permìtiu de comunicare petzi chin sos ocros. E a issa si pessat a pustis chi sa Regione at aprovadu sa leze supra su fine vida. Una conditzione, sa 'e Patrizia, chi in frevàgliu de su duamiza e decheoto l'at ispinta, prima patziente in Itàlia, a impreare sa leze natzionale supra su biotestamentu in pessu aprovadu, ùnicu istrumentu a disponimentu pro che fàghere acabbare sas suferèntzias de sos patzientes chin d'una patologia irreversìbile. A sichire Patrizia, sa primària de tando de su repartu de anestesia e rianimatzione de s'ispidale Santu Frantziscu de Nùgoro, Elena Zidda. Su primu cuntatu, duos annos innantis de s'aprovatzione de sa leze supra su biotestamentu, cando Patrizia aiat espressadu pro sa prima borta a sos dutores sa volontade crara de suspèndere sa ventilatzione e s'incubatzione, ma galu non bi fit una leze a lu permìtere. Unu cuadru clìnicu, su 'e Patrizia, chentza peruna ispera de mezoru. In sas ùrtimas chidas, fintzas s'ùnica manera de comunicare chi li fit abarrada, est a narrer chin sos ocros, fit tzedende. Est naschiu a manera uficiale chin atu notarile su sòtziu Articolo Sei, sa prima organizatzione chi ponet in rete totu sas dòichi minorias linguìsticas istòricas reconnotas in Itàlia. L'ant costituia in Val di Fassa, in provìncia de Trento, chin sa partecipatzione de entes, assòtzios, organismos culturales, aziendas, entes no profit, amministratziones locales de totu su territòriu natzionale e an eletu a presidente a Salvatore Cubeddu. Articolo Sei rapresentat unu mudamentu istòricu in su panorama de sa tutela de sas diversidades linguìsticas italianas, ponende paris pro sa prima borta albanesos, catalanos, germànicos, grecos, islovenos, croatos, frantzesos, francoproventzales, friulanos, ladinos, occitanos e sardos, in una prataforma cumpartia chin sa punna de s'isvilupu comune. Seus innoghe poita po festai, ma fintzas po incumintzai unu percursu nou de collaboratzione, gràtzias a custu assòtziu Articolo Sei chi ponet paris totus sos assòtzios, sos organismos chi s'incurant de sas limbas de minoria in Itàlia. S'isperàntzia est chi de como a innantis podeus triballai sempre mezus, sempre de prus e totus impari abadiande a su tempus chi at a bennere. In Tàtari, a pustis de tropellas burocràticas e de milli àteras letrancas, sa cunsigna de su cantieri pro su Pala Serra di Migni nou est prevìdia pro custas dies e sos traballos diant deper cumintzare in pessu acabada s'istajone isportiva chin s'obietivu de aer pronta s'òpera intro s'atonzu de su duamiza e bintises. Su mese coladu sa Giunta Comunale at aprovadu a manera ufitziale su progetu esecutivu e custu manzanu sa Commissione Consiliare a sos Traballos Pùblicos at fatu unu sopralluogu ube diant deper fravicare s'istrutura noba, chi at a deper diventare unu puntu de riferimentu non petzi pro sa pallacanestro, ma pro àteros isport puru che a sa pallavolo e sa ginnàstica, a disponimentu de totu sa comunidade isportiva.